Tiga. E leai se fofo, au e matautia. Kaili mei su mapusaga, luavanoa nei e Misia. O Iesu ne taitai ala. O Iesu ne taitai ala. O Iesu ne Haleluia. taitai ala. 18 minute e tele itula e 10 lenei vaega o le taeao e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i le maimoa faafofoga mai o si o tatou atunuu i luga o upega tafailagi. E le gata foi lea o le tapuaiga mau tamā ma tinā matutua i maota ma laoa, aemaise foi o le pitolaau o le aufaigaluega a le Atua o lo o latou faanonomanu i le Alii i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, ia aua se manuia o Samoa. Ia, maleifua maia i fanuga lelei o lenei taeao fou, viia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ua mafai ona tatou toe feiloai i lona alofa ma lona agalelei i lenei foi Aso Faraile, ia o le aso 24 o le masina lona fitu o lenei tausaga. Lea foi ua tatou aga atu foi i le faaiuga o lenei masina, viia lava le alofa o le Atua, vaavaai atu sulu o le tino o lo o maualuga le faamalologa a le Atua, nai o tatou tamā ma tinā matutua o lao ao sinasina o le talalelei, ae tainane foi o le paia maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa. Viia le Alii, faafetai i le Atua i lana faamalologa, faafetai i le Atua i lana taitaiga ia te i tatou ua mafai ona tatou aulia mai lenei taeao. Faafeiloai atu foi i uo ma paaga o le talalelei i so o se tuluiga o lenei lalolagi, i so o se tafa ma so o se itu o le kelope o lo o e faafogafoga mai ai. Ia, malo ai fua ai la ua maua le alofa tausi ma le alofa taumulimuli o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ia ua mafai ona tatou toe laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea e ala i le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV. Viia lava le Atua. See atu le tatou faatalofa i lenei taeao, ia faafeiloai atu ia i le tinā malolo manumalo le faletua Julieta Uli, faamanuia tele le Atua. Faatalofa atu foi Amerika Samoa, le tinā ia Anatomia Teine Moli o le Ava ma le tatou auaunaga a le feau o le Satauro. Malo le soifua manuia. Faafetai atu foi le mafuta mai susuga i le faafeagaiga ia Ananai ma le faletua ia Florence, faamanuia tele le Atua i tiute ma faiva o lenei aso. Ia see atu foi le tatou faatalofa i lenei taeao i le auauna a le Atua, Susuga ia Valo Pousima, faafetai le mafuta mai. Ia, viia lava le Atua. Faatalofa atu foi i le tuafafine i le Alii, Gemma Fesouaina Faaolatane, faafetai le mafuta mai. Viia lava le Atua, malo le useu i tiute ma faiva o lenei aso, lea ua tatou aga atu foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Viia lava le Atua i lona faamaoni. Ia, faafetai atu i le tinā ia Julieta, all the way from Seattle, Washington, from the States. Malo faafetai tinā, tatalo mai, taputapuai mai, ia o alofaiva ia auauna a le Atua ma le aufaigaluega, ia aua le folafolaina o le Afioga a le Atua i lea taimi ma lea taimi. Faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, le Susuga i le Feagaiga ia Paulo Atonio Hunt. Ou te manatu o lea e mafuta mai Hawaii, ia po o se isi vaega o lenei kelope, ia ae faatalofa atu. Faafetai atu foi mo le upu a le Atua e ala i faasoa matagofie o lo o tufaina mai i lea aso ma lea aso. Faafetai le mafuta mai. Faafetai atu foi i si o tatou aiga i luga o le tatou YouTube Live. Ia, e ui ina tatou le fevaaiai, ia, ae o lo o usi mai pea le faafogafoga, ia, aemaise o le upu a le Atua. Ia, lea la ua faailoa mai e le auauna a le Atua, Susuga ia Paulo, ua 25 minute tea le itula e 4 i le afiafi i Salt Lake City, Utah. Ia, malo faafetai. Ia, lau susuga i le faafeagaiga, malo le tauatai, ia, malo foi le onosai i ou tiute ma ou faiva, aua le faalauteleina o le Malo o le Atua. Faafeiloai atu le uso a auauna, Jay Brown, ia, ma le tatou itulau o le faamalosiau faasoa faaleagaga, ia, o lo o tatou faipaaga aua le momoliina o le Afioga a le Atua, ia, i so o se maota ma so o se laoa. Ia, nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai i lenei taeao, ia faafeiloai atu, ofo alofa atu lau polokalame tautua mo oe Samoa le atunuu pele, malu taeao faaleagaga. Ia, aua se tausiga faaleagaga, e i ai lava le talitonuga, ua uma ona tali lau sua i lenei taeao, sau malu taeao, ia, aua se faasiligamalosi i le feagai ai foi ma tiute ma so o se faiva o lo o feagai ai. Ia, o le galuega lava ia a le aufaigaluega e taulogologo, fai mai le a upu foi lea a le tatou atunuu, e tu manu ae le tu logologo. Aea? E tu manu ae le tu logologo, o lona uiga e fai le manu e fai ma toma, fai ma malolo, a o le upu a le Atua, e le malolo le taulogologo o le upu a le Atua, ia aua le tapenaina o le fanau o le Tupu mo le Malo e faavavau, leaga e tatau ona tatou sapaitali, e tatau ona tatou inu malie i faamanuiaga ma manuia ua tapena e le Atua mo lana fanau. Ia, e moni ai la upu a le atunuu, e tu manu ae le tu logologo. Mai foi upu a le, a le atunuu, e lelei le vaa e gau o folau i le vaa e pala i lalo o le fau. Amene. E lelei lava le gau o le la o lou sa e gau mai i le faaolataga a le Atua. Amene. E lelei lava le vaa e gau a o folau. Pe tatou te faaletonu a le tatou te folau faatasi ma le Atua. Pe oo mai afā, pesi mai matagi ma faafitauli o le soifuaga o lo o tatou i ai, a o lea e a? A o lea e faatonutonu folau le Kapeteni o le tatou sa folau, o Iesu Keriso, o le o lo o fautua mo i tatou, o le o lo o fautua mo le Ekalesia, le mana mea a le Atua, le faletua o le tamai mamoe. Ia, ae leaga le vaa e pala i lalo o le fau pei o upu a le atunuu, a! So e tu manu ae le tu logologo, ia e lelei le vaa e gau a o folau i le vaa e pala i lalo o le fau. A ia, tema po o sao ea ngā mea, ia o upu lava sa te faalogologo ai i fale o matai, ia ae faamanuia tele le Atua i le feagai ai o si o tatou aiga ma so o se valaauina, ia e tusa ma le tatou faamoemoe, ia e pei ona i ai, momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i auauna a le Atua aemaise o le aufaigaluega o lo o autovaa mai i le tatou Ofisa Faasalalau, ia aua le tapenaina o le Afioga a le Atua i lea taimi ma lea taimi, ia aemaise foi o auauna a le Atua o lo o patipatia ma tapuai mai i le galuega a le aufaigaluega, viia lava le Atua. Ia, nisi o le tatou aufaigaluega o lo o mafuta mai le laumua e pei ona i ai le susuga ia Ulale, ia, ma le auvaa le Soatau mo Keriso, susuga ia Tiafau ma le tatou polokalame Mataala ma Tatalo i Melepone, Ausetalia, ia, aemaise foi ia le tele ma le anoanoai ia o auauna a le Atua i so o se tafa o lenei kelope, ia, o lo o tatou tutu faatasi aua le momoliina o le finagalo o le Atua. Ia, i nai o tatou tagata Samoa. Faafeiloai atu le susuga i le alii faiaoga, Ulale Nafuitou Ulale ma le faletua ia Sunema, mafuta mai foi i lenei taeao. Faafetai tele. Ia, malo Tema, a sao mai ia oe, ia e on atu lava tatou a. Faafetai i le Atua ona o lana taitaiga, mafai foi ona tatou toe maua lenei aso matagofie ma lenei aso aulelei, ia e faaauau ai tiute ma faiva o lo o tautua ai si o tatou atunuu. Ia lava le Alii, ae le gata i lea o totonu o tatou aiga, aua ne i galo ia te oe lou aiga. Ne i te i ua e tulou lava, Ne i te i ua tatou o mamao. Ne i te i ua ou tala'i atu i i, tala'i atu i o, tala'i atu i luga o le auaunaga, ae misi ia te oe lou aiga, o le ulua'i Ierusalema e tatau ona puna fanau mai ai le faaolataga ma le talaiga, ona tatou o atu lea e fai nuu ma lava ma soo. Mea lea na faamanatu e le Aposetolo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, aua ne i e faatalale i le meaalofa na tuuina atu ia te oe i le valoaga ma le faaee atu o lima o toeaiina ia te oe. E i la lou talitonuga i lenei taeao i le mafuta mai o le aiga o le Atua, e leai se tagata e le i faaauuina, e leai se tagata e le i faamanuiaina, e leai se tagata e le i tō ai le pule a auauna a le Atua, ae ala i a tatou tuaa ma matua na latou faamanuia, na latou valoia ma latou perofetaina, o oe alii sane fai ma faifeau. O oe alii afafine e te aoga i le galuega a le Atua. O oe alii atalii o le, o le ipu filifilia, o le feau ma le galuega. Leai se isi o i tatou e le i valaauina e le Atua ma filifilia e le Atua e fai ma ipu o Lona talalelei. O le a le meaalofa? O le a le taleni? O le a le agavaa? O le a le mea ua avatu e le Atua ia te oe? Fai mai le tala a le Aposetolo faamanatu i lona atalii faaleagaga, Aua ne i e faatalalei i le meaalofa na tuuina atu ia te oe. O se luitau foi lea mo i tatou, ia toe faamumu lau meaalofa. Afai o le fai uila, o lau talaiga lena. Afai o le inisinia, o lau molimau lena. Afai o le kamuta, o lau talaiga lena. Amene. Viia le Alii. Afai o le faafaileleiina o agaga, o le faaee o lima, faamalolo tagata, molimau le upu a le Atua, aua ne i e faatalalei Timoteo i le meaalofa na tuuina atu ia te oe. Amene. Na valoia ma le faaee atu o lima o toeaiina ia te oe. Amene. O se toe faamanatu foi lea mo i tatou le tino o Keriso, le au paia ma le au faatuatua. Fai mai le tala a Paulo ia Timoteo, Timoteo, ia e mafaufau i ai i ia mea. Faamasani i ai, ina ia iloa ai oe e tagata uma, o oe o le tagata o lo o alualu pea i luma lou olioli, lou taumafai, amene, lou tuputupu faaleagaga. Lea e faamumu le meaalofa. Amene. Ae lelei se i faitau atu le tatou mau, ia ona tatou faasoa lea, tufa mai lou finagalo, tatou mulumulu aufoe, faasoa le upu a le Atua, aumai sou finagalo, avatu se lagona o le malu taeao faaleagaga, e fai ma oso o lau folauga faaleagaga, aemaise o le tatou savaliga faale-faatuatua o lo o tatou punonou ma galulue ai. Amene. Manatua, e tu manu ae le tu logologo. E lelei le vaa e gau o folau i lo le vaa e pala i lalo o le fau. Amene. O le muamua Timoteo e 4 lona fuaiupu e 14 e faapea lona faitauina, Faafofoga mai o afioga a le Atua, aua ne i e faatalale i le meaalofa na tuuina atu ia te oe i le valoaga ma le faaee atu o lima o toeaiina. Mai le fuaiupu e 15, ia e mafaufau i ia mea, ia e faamasani ai, ina ia iloa ai e tagata uma lou alualu i luma. Mai le fuaiupu mulimuli po o le fuaiupu e 16, ia oe lava ia te oe, atoa ma lau e aoao atu, ia e tumau pea i ai, auā a e fai lenā mea, e faaolaina ai oe e oe, atoa ma e ua faalogologo ia te oe. Oka se aulelei o le upu a le Atua i lenei taeao. Amene. Ia faamanuia mai le Atua, e na te suo tosinaina eleele o tatou loto lenei taeao po o lenei aso, po o lenei aoauli, po o lenei afiafi, ina ia, ina ia faaolaina i tatou, ina ia faaolaina o e faalogologo, pei o upu a le aposetolo ia Timoteo, Timoteo, aua e te faatalalei, toe faamumū lau meaalofa. Aua ne i galo ia te oe o le faaee atolima o toeaiina, o le faamanuiaga ma le manuia na tapena e le Atua mo oe. Amene. Fai mai laia, ia e mafaufau i ai i ia mea. Le a lau meaalofa? Mafaufau i ai. Fai mai le isi tala, faamasani ai. Aisea e tatau ai ona tatou mafaufau pea, faamasani ai, ina ia iloa ai e le lalolagi, iloa ai e tagata, iloa ai e lau taitai po o lau faifeau, o lea e alualu i luma lau taumafai. O lea e alualu i luma lou tuputupu faaleagaga. O lea e te sapoa le manuia po o le meaalofa na tuuina mai e le Atua ia te oe. Tatou te le o faatalale i le meaalofa. Amene. Mai lea o le tala a le aposetolo e pei ona faitauina mo i tatou. Timoteo, ia oe lava ia te oe. Mea lea na fai mai ai le tala a le aposetolo o Paulo, galueaina lau faaolataga. E le na o le talia o Iesu, pai pai, alu loa laia e pule a oe i lau mea e fai. Leai, galueaina e le tagata lava ia lona faaolataga. Amene. Lea la fai mai le tala a le aposetolo, ia oe lava ia te oe Timoteo, atoa ma lau e aoao atu. Amene. O le a le uiga o le tala a le aposetolo? Tumau ai pea. Savali le mea ua aoaoina ai oe. Amene. Aua ne i ese lau e aoao atu, ese le mea le vaai mai ai le Ekalesia, e le savali ai oe Timoteo i au upu ma au aoaoga. Fai mai lea o le tala a le aposetolo o Paulo, Ia oe lava ia te oe, atoa ma lau e aoao atu, ia e tumau pea i ai. Aua a, a fai lena mea, e faaolaina ai oe e oe. Mai vaai ai. Amene. A o le manaia la o le faaiuga o le tala a le aposetolo, e le gata e faaolaina ai oe e oe, ae faaolaina ai atoa ma e faalogologo ia te oe. Te iloa e ola le agaga i lau molimau. Te iloa e ola le agaga i lau talaiga. Te iloa e ola le agaga ona o lau meaalofa o lo o faamumu. Mea lea e avatu le faamalo, e to le pulou i auauna a le Atua, le aufaigaluega, o i latou o e pele ia te i latou le meaalofa na tuuina mai e le Atua ia te i latou. Amene. Aua le faatalalei, aua le, aua le musuā, aua le paiē. Amene. Faamumu le meaalofa. Viia le Alii. Ia, faafeiloai atu le uso a auauna ia Auapaau, Tui Samuelu Lesa, ia, mafuta mai Sini i Ausetalia. Faafeiloai atu foi susuga o le faafeagaiga ia Seve Selota Ainofo, faafetai Pasta le mafuta mai, ia, faafeiloai atu foi le susuga i le faifeau ia Tiafau, Siosi Gray, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i lenei taeao, ia, le tinā o le aiga, ia, o lo o momoli mai alofaaga mo i tatou. Amene. E se la le taua o le, o le moni ma le faamaoni o le upu a le Atua. Galueaiina lau faaolataga alii faifeau, Mike. E le na o le aoao atu. Amene. A ia oe lava ia te oe, atoa ma lau e aoao atu, tumau pea i ai. Aua a fai lena mea, e faaolaina ai oe e oe, atoa ma e ua faalogologo ia te oe. Malo le folafola. Malo le aoao atu. Malo le molimau. Malo le talai. Viia le Atua. Tumau pea i ai. Vaai le manaia o le upu a le Atua na faamanatu e le Aposetolo i lona atalii. Amene. Ia e mafaufau ia mea, ia e faamasani ai, ina ia iloa ai e tagata uma, o oe o le alualu i luma. Amene. Aleluia. Malu taeao faaleagaga momoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa i lenei vaega o le afiafi. O ai lava o maua mai le polokalame po o le siufofoga o le Atua i lenei taeao, o le toe faamanatu lea o le upu a le Atua mo i tatou uma lava. O le sini ma le faamoemoe, o le augani ma le tuualalo a le aposetolo i lona atalii, o apoapoaiga uma lava ina ia tumau i le galuega. Leaga foi e alofa le tama i lona atalii e vaai atu e laitiiti le tama, a o lo o feagai ma toeaiina, o lo o feagai ma epikopo, o lo o feagai ma le aufaigaluega. Ae a, a o le tagata ua, ua faamumu le meaalofa, le tagata ua faamasani ai, le tagata ua mafaufau i ai. Amene. Afai o oe o se faiaoga, viia le Alii. Afai o oe o se faifeau, viia le Atua. Fai evangelia, oh praise the Lord. Perofeta, oi sole. Maomia ni perofeta o le taimi lenei, ua tele perofeta pepelo. Amene. Ua i ai ma, ma tama'i perofeta. Ah. Ae manaomia ni perofeta. Manaomia ni leoleo mamoe. Viia le Alii. Mea lea na faamalosia ai mai le tala a le aposetolo, o lo o tautino mai e le Agaga Timoteo e o ese nisi le faatuatua i tausaga amuli, latou te faalogo i agaga e faasese ai ma ia le upu a le Atua, ma latou faalogo i agaga e faasese ma mataupu a temoni. Amene. E oo mai tausaga amuli, tou te feagai ma tagata talapepelo. Amene. O fai mai le tala a le Tusi Paia o i latou ia, o e ua faamuina o latou lava loto i le fuate ifo i le ua mea asa. Ka mai ua le o toe popole i le ua le o toe popole i le seoli ma le oti. Leaga foi o le misiona lea a Satani o le sau e faaleaga, sau e gaoi fasi ma faaumatia. Amene. Ae aua ne i ga Viia le Alii. Ah, perofeta le faauuina, perofeta tau faasese, sao lelei soli. Ia tatou mataala matatalo, pei o le polokalame le Susuga ia Tiafau, ah, tapena ma sauni i so o se taimi. Ua i totonu o fale faigaluega, ua i totonu o kamupani, ua i totonu o aoga, ua i totonu o so o se faoaai ma so o se taulaga faatau, so o se ala ma so o se magaala. Ua leai se alofaga, so o se mea e te alu i ai, lea e fai mai le tala a le aposetolo, o lo o tautino mai e le Agaga o le Atua e o ese nisi le faatuatua i tausaga amuli, latou te faalogo la i agaga sese ia, perofeta pepelo, le antikeriso, le faailoga o le manufeai. Amene. Ia faatalofa atu le uso auauna ia Faafouina Tanielu, malo le soifua manuia. Ia faamumu le meaalofa na tuuina mai e le Atua ia te i tatou. Viia le Alii. Faafetai foi i le Atua i nei avanoa ma nei auala televavave ua mafai ona momoli ai le talalelei. Amene. Aua o le upu moni, e le o sa'u meaalofa lenei mea o le lokeloke o nei mea ma taumafai le live po o le ae o le passion i le upu a le Atua lea ua ka lokea ai ina ia alu le upu a le Atua ma le talalelei o le finagalo o le Alii i se agaga ua vaivai, i se agaga ua manaomia le faamalosi, i se agaga ua leiloa. Amene. Viia le Alii. Mai lea o le tala a le tamaloa o Paulo na fai lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, auā o mea uma ua faia e le Atua, e lelei lava ia. Amene. Viia le Atua. Mea lea ese i le taua o lou malamalama i lau meaalofa. Afai o oe o le faifeau, fai le faiva faafaifeau. Afai o a'u o le, o le aposetolo, fai le faiva o le aposetolo. Afai o a'u o le tiakono, fai le faiva o le tiakono. Afai o a'u o le aoao, fai le faiva o le aoao. Amene. Aisea? Leaga ua i ai tagata ua oso sese i le laina. A, ua oso i le meaalofa a le isi, ae le o sana meaalofa. Faamumu lau oe meaalofa na aumai e le Atua. Amene. Malu taeao faaleagaga, momoli atu mo oe lenei taeao Samoa le atunuu pele, ina ia i ai le agalelei o le Atua. Leaga o le faamanatu lea a le Aposetolo, mai tala a Paulo ia Timoteo, Timoteo, ia ia outou mataala, o lea ua tautino mai e le Agaga, lea ua oo mai tausaga amuli, latou te vavao ai, mai ua oo, gasa uiga fai mai o le faiava, ma fa, ua oo i mea e ai, fai mai ma faasa isi mea e ai. Amene. Ae fai mai le tala a le Aposetolo, o mea lava ua faia e le Atua, ia talia ma le faafetai e i latou o e ua faatuatua ma latou iloa le upu moni. Na i ai kou i ngā. Fuaiupu e 3, Fai mai le tala a le Tusi Paia, latou te vavao i le faaipoipo, ia po o le faiava po o le nofotane. Amene. Ma faasa isi meaai, o mea lava ua faia e le Atua, ia talia ma le faafetai e i latou o e ua faatuatua. Ua e vaai lea i ai? Ma latou iloa lelei le upu moni. E se le faamaoni o le upu a le Atua mo i tatou. Ah. Amene. E malamalama le Atua i lo tatou valaauina. E malamalama le Atua i le faigata o lo tatou faiva. E malamalama le Atua i mea faasalavei a le agaga o lenei lalolagi. Latou te a? Latou te vavao ina ia aua ne i faaipoipo le tane ma le fafine o le mea na ulua'i faia e le Atua. Leaga e sau le isi lomiga fai mai latou te vavao i le faiava, a lea e sau i le lomiga lea fai mai latou te vavao i le faaipoipo atu. Amene. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, A o mea uma lava ua faia e le Atua, ia talia ma le faafetai, e i latou uma o e ua faatuatua, ma latou iloa lelei le upu moni. Amene. Ia, e i isi mea ua faasa, e i isi mea ua fai mai e le lelei, ae fai mai, o mea uma lava ua faia e le Atua, talia ma le faafetai e i latou o e ua faatuatua ma latou iloa lelei le upu moni. Na o le faafetai ai i le Atua talia. A fai mai le tala a le faasolo mai ngai lalo, mai auā o mea uma ua faia e le Atua, e lelei lava ia, e le lafoaiina foi se tasi mea, a ia talia ma le faafetai. Amene. Pe a faasolo lau faitau agai i lalo, a. Mea lea e pei ona tatou faasoa i le tele o le taimi, a. Always have a thankful heart. Te alafai mai i le taeao, faafetai i le Atua i lau foai. Pe leai se mea i luga o lau laulau, pe leai se mea i lou lima, leai se mea i lau taga, faafetai i le Atua i lau foai. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi. Faafetai i le Atua ua e tapenaina lenei aso. Amene. Mai le tala a Paulo iā Timoteo, Timoteo, aua tou te popole i le agaga faasese o lenei lalolagi, auā ua faapaiaina i le Afioga a le Atua ma le tatalo. Amene. Ae te le i tausami, fai sau lotu, faapaia le mea, le mea tausami po o le taumafataga. Amene. O le moe, faafetai i le Atua, o le ala mai, faafetai i le Atua, o le nofo i lalo ma le tulai i luga, faafetai i le Atua. Amene. Fai mai lea o le tala a Paulo ia Timoteo, Timoteo, afai e te tuuina atu nā mea i le auuso, e fai ai oe ma auauna lelei a Iesu Keriso. Amene. E tausia oe i upu o le faatuatua ma le mataupu lelei ua e taofi i ai. Oka oka e, ah, ngai kogu i ngā le tatou tusi. Amene. Aua la e te popole i le agaga tau faasese. Aua e te popole i tagata latou te, le a foi le upu faa-Samoa, latou te tete'e, latou te tete'e i mataupu moni a Iesu Keriso e aoao atu. Amene. Leaga e fai mai le tala a le Tusi Paia, a o tala leaga o le vavau a fafine valevale matua, ia e alo ese ai Timoteo, a ia e faamasani i le amio Atua. Mamafa ia o upu a le aposetolo. Oh. Amene. Malu taeao faaleagaga, momoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa i lenei vaega o le taeao. Viia le Alii. Faamasani i le amio Atua. Aga e fai mai ga, toe faamumu lau meaalofa. Amene. Ia e manatu i ai, ia e faamasani ai. Viia le Alii, a ia tatou aloaloese i tala leaga o le vavau, ia tatou aloaloese ma tala taufaasese a lenei lalolagi, a ia tatou faamasani i le amio Atua. E le gata ia, amen. Faafetai Gemma, a, o le tetee po o le against, po o le, o le isi upu faa-Peretania lea ua aumai e le Atua o le rebel, a, rebellions, a, o le tagata foi lele e aoao atu lava le upu a le Atua ae e ola tetee, e le usitai le upu a le Atua. Amene. Viia le Alii. A o le dangerous la o le mea lea. Amen. A o oe le tagata o le Atua e, ia e aloese i ia mea. Amene. O le tagata poto e le savali i le filifiliga e ua amio leaga. Ae a? Ae faamasani le amio Atua. E iloa savali ese ma le mea e le tatau ona tu ai. E iloa ona savali ese ma le nofoaga e le tatau ona nofo ai. Amene. E iloa ona savali ese ma le nofoa e le tatau ona nofo ai. Amene. He mai le tala a le Tusi Paia, upu ia a le Aposetolo na ia tau atu i lona tali, fai mai, Timoteo, e itiiti le aoga o le faamasani i la le tino, a o le amio Atua e aoga lea i mea uma lava o lo o i ai le mea ua folafolaina mai i la le olaga nei atoa ma le atalii. Amene. Aisea? Leaga e moni a le upu a le Atua. O Iesu Keriso, o Ia o le upu moni. Mai lea o tala a le Aposetolo, e moni lava le upu a le Atua, e tatau foi ona matua talia e outou. Amene. Viia le Alii. Viia le Atua. Malo le galulue i le aiga o le Faatuatua. Malo le auauna i le Atua ma Lona finagalo. A ua lava a le upu a le Atua tatou te iloa lelei lana upu moni, talia lana upu moni, Fai mai lea o le tala a le aposetolo, aua o le mea lava lea tatou te galulue ai, ua upuleagaina mai ai foi tatou, aua tatou te faamoemoe i le Atua soifua. Amene. Talitonu e te faafofoga mai, ua upuleagaina oe ona o le finagalo o le Atua. Ua inosia oe ona o le upu a le Atua. Ua faifai tala tagata ia te oe ona o lou alofa i le Atua. Amene. A o le mea lea tatou te galulue ai pei o la Paulo. Amene. Tatou vaavaai ia Iesu Keriso, o ia o le faataimuaga o mea uma, na mate laina, na fia ai fia inu, na fetogi maa, feanu i ai tagata, na faifai i ai le moto o tagata. Amene. Viia le Atua. Praise the Lord. Tulou lava. Aleluia. A o oe le tagata o le Atua e, ia e aloese ia mea. Amen. Aleluia. Praise the Lord. Tulou lava. E moni a le upu a le Atua. A o le upu lea a le Atua, a le talia e tatou le upu a le Atua, le upu moni, po o le tagata o Iesu Keriso, leaga lea ua liutino tagata mai le, le Faaola po o Keriso, e le mafai ona tatou galulue faatasi. Mea foi lea e moni ai le faasoa auauna a le Atua. Tatou te le o fauina ni lotu. Amene. E lelei le lotu. E, e tausi ai ma faafailele ai le agaga. A o le upu moni, o le upu a le Atua, ina ia matuai talia e tagata. Aua o le mea lava lea tatou te galulue ai. Amene. Te iloa e le o agaleagaina oe ona o le lotu. E le o inosia oe ona o le lotu. Inosia i tatou ona o le upu a le Atua. Ua agaleagaina ma faaleagaina i tatou ona o le upu moni. Amene. Ae fai mai le tala a Paulo, Timoteo, ae aua e te popole, auā tatou te faamoemoe i le Atua soifua, o Ia o le faaola o tagata uma, ae sili lava o e faatuatua ia te Ia. Amene. Viia le Atua. Faafetai le faasoa. Amen. E inosia outou e tagata uma ona o lou igoa, a o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina lea. Amen. Talofa atu le tuafine ia Agalelei, faafetai le mafuta mai. Ia, lea ua lamalama faaiu le tatou faasoa i lenei taeao. Amen. Me le tala a Iesu i lana lauga lea aumai e tema i luga o le mauga. E inosia foi outou ma upuleagaina outou ona o lou igoa. Ua e vaai lea i ai le moni o le upu a le Atua. Amene. E le o inosia ai tatou ona o ni lotu po o nisi mea, e inosia ai tatou ona o le suafa o Iesu. Le upu moni, musu tagata e talia le upu moni. Aisea? Leaga e le fia o ese ma le natura o le agasala o lo o latou ola ai, le tuuinanau o le tino, le tuuinanau o mata ma le faalialia vale o lenei olaga. Amene. Ae fai mai, Timoteo, pe upu leagaina, sauaina, faaleagaina, inosiaina i tatou, e oo lava i le oti, ae tatou te faamoemoe i le Atua, o Ia o le faaola o tagata uma, ae silisili lava o e ua faatuatua i le upu moni. Amene. Mai lea o tala a tamaloa, tatou malu taeao faaleagaga, ia e matuā fai atu nā mea i le Ekalesia ma aʻoaʻo atu i le Ekalesia. Timoteo, aemaise a talavou, aua ne i ʻinoʻino se tasi i lou taulealea. Talavou, afai o e faafofoga mai i le taeao lenei, po o tatou foi matua, ae me ke le kago e share le upu a le Atua i lau whanau. Mai lea o tala a le aposetolo, aua ne i ʻinoʻino se tasi i lou taulealea. O le manaia ia o le faamamafaina e le aposetolo o le, o le fai atu i lona tali, ia e matuā fai atu nā mea ma aʻoaʻo atu i le Ekalesia. Aua foi ne ʻinoʻino se tasi i lou taulealea, a ia fai oe ma faaʻaoaʻo i e ua faatuatua. Talavou, o e tulaʻi mai e fai oe ma faaʻaoaʻo i totonu o le Ekalesia. O e tulaʻi mai e faamumū lau meaalofa e fai oe ma faaʻaoaʻo i e ua faatuatua. Amene. I le siosiomaga ma le galuega a le Atua o lo e galue ai, totonu o lau kamupani, totonu o lau aoga, totonu o le Malo, le itumalo, le nuu ma le Ekalesia, o fai oe ma faaʻaoaʻo i e ua faatuatua. Amene. Viia le Atua. Mai tala le aposetolo, Aua ne ʻinoʻino se tasi i lou taulealea. Ia e matuā fai atu nā mea i le Ekalesia, ma aʻoaʻo atu i le Ekalesia, ia fai oe ma faaʻaoaʻo i le upu. E vaai e muamua mai lava le upu. Amene. O e malamalama i le Do you know your word, youth? E tatau ona penetrate, a, le upu Peretania i totonu o lou loto. E te tautala, e te savali, e manuia le tagata, e te tautala e manuia le tagata, o au mea fai, e manuia le tagata ona o le upu a le Atua. Ngai fai mai le isi mea ngai ai ngā, fai oe ma faaoao i ei ua faatuatua, e le gata i le upu, a o le isi mea ngai ngā, ma le amio. Mai vaai ai, sili a le upu a le Atua, sosoo mai ai ma le amio. O a mai lau amio i totonu o le, o le aoga. Ia, lea foi talu ai nei lau vaiaso lenei, vaai atu o, o expose mai luga fusuaga tamaiti i le aoga, o le universite ea. Ia po o fea lava, e le gata foi i Samoa o i nei. Ea, whanau, o fai oe ma faaoao i le amio. O fai oe ma faaoao i le upu a le Atua. O fai oe ma faaoao ma le alofa. O fai oe ma faaoao ma le loto lelei. O fai oe ma faaoao ma le faatuatua. Ae fai mai le mea mulimuli, ia fai oe ma faaoao ma le lē gaoiā. Amene. Viia le Atua, matuai faasaga i ai. Mai le tala a le aposetolo, aua ne i e faatalalē i le meaalofa na tuuina atu ia te oe i le valoaga ma le faaee atolima o toeaiina a Timoteo. Ia e matuai faasaga i le faitau le upu. Ia e matuai faasaga ina ia iloa e tagata uma le talalelei ona o lau amio. Amene. Atoa ma le apoapoai atu. Atoa ma le aoao atu. Fai mai lea o le tala a le tamaloa, Seia ou alu atu pe afai e tusa ma le finagalo o le Atua. Amene. Haleluia. Nga la e fai mai ai loa le tatou mau, pe a e faitau le tatou mau, Aua ne i e faatalalei le meaalofa na tuuina atu ia te oe i le valoaga ma le faaee atu o lima o toeaiina. Ae te le i galue i le galuega a le Atua, ua leva ona faamanuia le Atua ia te oe. Amene. Ae faafetai i le Ekalesia a le Atua, lea ua activate ai le, le meaalofa a le Atua ma le valaau a le Atua i le faaee o lima o toeaiina, o lou tamā, le tamā o le tamā o lou tamā, le tinā o le tinā o lou tinā, o matua o ou matua. Amene. Faamumū le meaalofa. Ae faafetai i le Ekalesia a Keriso, lea ua toe faamumū ai. Amene. Leaga e leai se isi e fagau mai loa 100%, a. Leai se isi na fagau mai loa lelei, na tatou ui uma mai lava i le olaga faalougata. Na tatou ui mai uma lava i le olaga le usiusitai. Ae a, aua ne i tatou faatalalē i le meaalofa na tuuina mai e le Atua i le valoaga ma le faaee atolima o toeaiina. Faafetai i nai o tatou matua o e na faamanuia ia te i tatou ina ia tatou manuia. Amene. Aua ne i galo pei ona tatou faasoa i lenei taeao, malu taeao faaleagaga. Viia le Atua, fai mai le tala a le toeaina i lona atalii, ia e mafaufau ai ia mea san, faamasani ai, vaevaai ai, faamasani le upu a le Atua, faamasani le amio lelei, faamasani le alofa i tagata, faamasani le loto lelei. Te iloa fai mai le tala a le Tusi Paia, a lelei lou loto, e manuia mea uma e te faia. Amene. E te le gaoiā ae faamanuia mai le Atua i mea uma e te faasaga i ai, i mea uma e tago ai ou lima, i mea uma e te mafaufau ai, i mea uma e te tautala ai, ea, e manuia. Amene. Pe afai tatou te mafaufau ai, faamasani ai, ina ia iloa ai e tagata uma o lo o alualu oe i luma, mai ia ia te oe lava atoa ma lau e aoao atu, tumau ai. O le mea manaia la na, o le tumau. Leaga lea fai mai le mau le na aumai e Tema, na o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina atoa ma lou aiga. Lea la e fai mai ia, ia oe lava ia te oe, atoa ma lau e aoao atu, tumau ai. Ua afai lena mea e faaolaina ai oe oe, atoa ma e ua faalogologo ia te oe. Faamanuia le Atua tatou polokalame lena o le malu taeao faaleagaga. Molimoli atu mo oe Samoa lou atunuu pele, fai ma oso mo oe lenei foi aso. Ia, i ai le agalelei o le Atua i le alofa mai o le Alii, faamanuia le Atua i le feagai ai ma le faauiina o tiute ma faiva o lenei foi aso. Momoli atu le faafetai tele i auauna a le Atua, aemaise o le aiga o le Talalelei, ia ua mafai foi ona tatou feiloai i lenei taeao. Faafetai atu i le tina ia Ana Iakopo lea ua pale mai, faamanuia tele le Atua. Faafetai atu i le susuga i le faafeagaiga ia Seve, faamanuia tele le Atua, alofa tele atu mo oe ma le faletua. Ia aemaise le tatou aiga, faamanuia tele le Atua o le tatou malu taeao faaleagaga lena, faamanuia tele le Alii. Tatalo mai foi mo le aufaigaluega, maua le malosi, faaopoopo le faauuga a le Atua e molimau ai lana talalelei. To God be the glory forever and ever. Amen. Yo. Ioe le Atua o lau pule lea. Amen, amen. Yo, yo.